Haino hai lahar patimung kwlai sago dukhu mankha khoroksa borok. Patimung Maharanipur petrol pump amchaio. Paithago patimungno twi Teliamura thanao khwlaijakha FIR. Koktwmani bisingtwi sai mankha, 4 salo Biplab Chakraborty bwslano rwngnokni nainani thangmani jorao khungsa Max malkhung speed khlai phai thutai rwphaimani koktwma. Aboni yagulono a malkhung haino hai Netaji Nagar traffic point o thangwi tei khoroksa borokno thutai rwmani koktwma bo kasui phaikha. Paithago a malkhungni driver no romwi police rokni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Paithago malkhung sonaini mungwi thanao khlaijakha FIR. ঘটনা, আমি আইতাছি। কই থেকে? এই স্কুল থেকে, সারদা স্কুল থেকে। এমন সময় তো মনে হয় যাইতাছি যে এমন সময় ব্রেক তৈরি না। এটা ডাইরেক্ট মানে সোজা লাগা দিছে। সাইড হইতে পারে না। আপনি কিসের মধ্যে আসলেন? আমি স্কুটির মধ্যে আসছি। তারপরে? তারপর ঘুরে এসেছি আমরা, বুঝতে পারি। আপনার সঙ্গে কে আসলো? আমার ছেলে আসলো। স্কুল থেকে, সারদা স্কুল থেকে নিয়ে এসেছি। স্কুল ছুটি হয়েছে। আপনার নাম কি? আমার নাম বিপ্লব চক্রবর্তী। আর আপনার ছেলে? বিক্রম চক্রবর্তী। হ্যাঁ? বিক্রম চক্রবর্তী। বয়স কত হবে? আমার ছেলে বয়স হচ্ছে, ছেলে তো ক্লাস ইয়ে। Aswk abo hai khe lahar patimung patimani bai srapsa jorani bagwi nukjakha phla kaphla. Patimungno twiwi police tabuk tamo saktharmung naharna abo jorano kok sanai. Teliamurani simi Hironmani kokthum, Chini Khorang.